Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, omba pvahanu mdjoka ngamdjihundrao, ntsohusana salamu hodju yahanyu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku wa leo inu rikantsi pvanu, haukana ngaridjuwao yentsi yahatru opvahanu ikao ndo yahondra, ngaridjuwao entsi yahatru opvahanu ikao ndo yarema, imahu yo wadjibu wandru hama ndasi, ridje pvanu, ridje rilaani, hau riwonese utukivu izo ikao ndo zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Mndru hama ndami, ngamtsisikitiha osiku wa leo, na ndo ona wanadamu harumwa e foyer, harumwa e foyer des femmes. Ikao tsina udjuwa nambe o wandru mababa. Hauka e fasiri ya mndru mbaba, woyi mbaba mwendza irumbi, woyi mbaba yazaya, woyi mbaba ulelo. Imahu, ze ndrongoo ikao ndo nazishiya, no wandru waka ho foyer, wala kwadjastahiki wandru wake o wandru mababa. Haukaya, ye namna mimi ndjo udjitamka, hau ye namna mimi ndjo udjiwonesa, o wandru waka ho foyer, ntsuona, ani ntsuone tafauti yaho wandru waka ho foyer na paha. Hauka paha lotso zalili ye mwana. Epvo nge o wababa, ani o wandru, pvo ntsohandza nambe wababa. O wandru waka ho foyer des femmes, ntsuone tafauti yahawo na paha. Eha hindri ni bwa Komori. O wandru wala waka ho foyer, wauliliwa o wana hawo, wauliliwa o wadjuhu wahawo. Ikao wandru wala warohorwa neze djoho zawo zila, neze djuba zahawo zila, no wandru wawarohora nda wanu, waka wapara ho foyer. Yapvo mndru hama ndami tsina udjuwa nike sharafa, nambe wala wo wababa. Hauka e fasiri ya mbaba nde yazaya lela. Imahu wandru waka ho foyer, ntsuone tafauti waho wandru waka ho foyer, ndawo na paha, hauka paha lotso zaya lile mwana. O wandru wala, ila sawa na paha, hauka o wandru wala wauliliwa, wa wandru wala wafungiwa, o wandru wala wawo warohorwa neze djuba zahawo zila. Warudi waka udja leo, wasubuti wambe ukaya ngwalaaniyo she itrendwa shahe mwananyasi, madama haka handza yarwehitswa raisi wa daula. Enge mndru hama ndami, yo wadjibu, ndje nimwambiyeni ukaya, inde ntsi yahatru, kamna udjuwa mrenge mbapvi za miharuma zahanyu zila mkaze, ike leo kweli hakika Mnyezi Mungu mkaya pvo, kamdjaelewa ukana Hamada Gazo ola mwana hanyu, no apvo mwamba nyi wandru mababa. Ba pale ola mwana hanyu, Aimani ola mwana hanyu, Fanu woyi mwana hanyu. Hawontsi piya, wanu wana hanyu waralwa hitswa, no wandru mwakahenda leo, mwende mwambe ngamlaaniyo, sha kamtsulaani o wandru wanu ikao ndo warwa hitswa, o wananyasi, no wanashe watru. Pvo nge mndru hama ndami zinsikitisha. Hoka niwone wandru wamba wababa wazaya wana. Holiho ya ukana mkeka mwende. Hizo ye mwana hanyu yarendwa. Sha uka kweli mkahenda mwende mwalaani itrendwa sha kifudjari. No yapvo e mafudjari wanu, warwahitswa wana hanyu, e mafudjari wanu, wamrohorani neze djuba, neze djoho, e mafudjari wanu, wamrwalani hitswa, o wandru wa umaho wana hanyu. Nge hakika Mnyezi Mungu izo rimwandzo rimwambiyeni, nyi mwandru mwaka ho foyer pvala. Inu nde ntsi yahatru sontsi piya. Eka mzweya, mrenge mbapvi za miharuma zila mkaze pvanu. Mwambe ngamlapvao wandru, hata sisi, sitsodjo mlapvani, hauka inu hanywa hanywa. Inu hanywa hanywa. Eka mwamba mrilapva, sitsodjo amba rimlapvani. Haukaya rika ufikiri ukana o mndru baba ula, ula undru baba waza wana ulo na imani. Sha kamna udjuwa. Mrenge mbapvi za miharuma zila, mkaze pvo mafuzi dju, no apvo e masikitifu madziro, bwa Komori. Na mwende mwangaliye o wandru waka ho foyer hula. Ula mharuma wakazwa fuzi dju, harumwa 5 millions. Harumwa ndrongo za 10 millions. Kweli o mharuma ula ngorohorwao ha 10 000 francs. Udje uremwa ni djuwa, uremwa ni djoto, hasibabu 10 000 francs mndru yadjoka unikiwa zo. O usiku ula, kamtsunika sharafa le pvao lila. Kamtsunika adabu le pvao lila. Hoka pvao hama nda lila. Djoho, hau djuba. Idjo ka nge faurali zihwijana za mapesa. Mndru ya ipvaye. Mndru yende yaremwa ni djuwa. Mndru yende yapashe gari yende yafanya nksida. Ha rali 2000 udjoka unikiwa zo. Bo djoho, bo djuba, bo dragila. Ngampvao ze dragila zinu sheo. Ngampvao ze djuba zinu sheo. Ngampvuwao ze djoho zinu sheo. Ngampvuwao e miharuma inu sheo. Ntsuwone thamani ya mndru mbaba. Yamba ye mndru mbaba. Ulo mndru mdzima. Yarenge, yapva pvao. Ikao le pvao ilo lishindi litimizi harumwa riali 170. Yeba kweli eka bo mbaba ngono tabu ya hwenda wende wanikwa rali 2000. Uremwa ni djuwa ha haya. Udje uwone djoto harumwa foyer de femmes. Ilo pvao walihula ha 170. Eba tsi kayiri. Eka urenge djoho ndzima, huihuzu, ha rali 30. No utsende, hwende huhimisiwa mbwibwi, hunikwa rali 2000. Wamba we mndru mbaba. Ewe nge si ngarambao, nyi wandru mwakao foyer hula, mwamba nyi mila na ntsi, mwaka urongowa pvala ngarimwambiyao nukaya, ye ntsi wo pvahanu yahondreya, ze taabu zirema we mwana mkomori, yatso uhundra tsi madji, tsi mwenje, tsi mbendrwa hula, tsi unono, tsi msomo. Bahi ngarimwambiyao nukana inu hanywa hanywa. Eka mwamba mlapva, sitsodjo amba pvatsu rimlapvani. Eka rifu, mtsiridzihe. Na mtsoreha ntso malahoni hatru rifiye uvundu. Mtsiridzihe. Nane eka ngapvo shuhuli, ngaridjo udjuwa rende rarenge wadjeni, wadje wale shuhuli yahatru, eka ipasa nde hali inu. Hauka kamna udjuwa mwambe nyi wandru wa baba, mshangiriye yezi ya kifudjari, mshangiriye yezi ya makrimineli, mshangiriye yezi kaungetowao roho, mdopvira mweka ze mbapvi za miharuma zanyu zila, mwedja mambwa kaya, ari ngamlapvao wandru wadjoka, wade ye raisi wahe daula. Na mwende mwaone tafauti yahe maraisi wa daula walo harumwa wo ulimengu. Wao ndo wafanyao ntsi, wao ndo wafanyao ndrongoo, wao ndo walipvao maraiya, wao ndo wabuwa société, no wotsodeziwa. Ko yadjwamba mndru hama ndo yi, utsina haja ne ntsi, utsina haja ne mwanantsi. Halafu mdo pvera mwerenge mbapvi za miharuma zanyu zila. Pvanu rimwambiya nuke mbapvi za miharuma zanyu zila, zinu ngasinazo hondani hatru. Hauka rimwambiya nukana mharuma unu mndru hukaza ha imani, mndru hukaza ha irumbi. Sha mndru kaukaza ha umezi, mndru kaukaza ha niya mbi, mndru kaukaza ha roho mbi. Wandru hama ndanyi, mwaza mwana, mwaza wana, owendji wahanyu ngwa owana hanyu, ngwao sawa ne mwana hatru, Msalimani wa mbwa Fanu. Nyi tsi wandru wa ulani, hena mna Fanu ya ulwa. Nyi tsi wandru wa ulani, ya uka zila tsi twabiya ndjema, ze ndrongoo razishiya, zahundrana ne mwana hatru Fanu. Sha kweli, ngamrengao mbapvi za miharuma, ikao mbapvi za miharuma zahanyu izo, owindji wahanyu, izo zikantsi pvo mafuzi dju, hama lene. Ngamdjao kweli mshangiriye makrimineli, mshangiriye mafudjari, mshangiriye madiktateri, ala kulli hali tsi djao. Ndo pve mndru udjo kosubuti yastehi mndru yafanya ada. Yo huifanyo hanyu, hau huifanyo ha ndru zaho, sha kudjarifanyiliya, hauka sisi objectif wahatru, ngarandzo riwane na mafudjari, ngarandzo riwane na madiktateri, ngarandzo riwane na wedzi. Kamna udjuwa mrenge mbapvi za miharuma zila zahanyu zila, mdje mshangiriye makrimineli, mdje mshangiriye wedzi. Halafu ike zo piya wandru wezamba, ari ngapvo mashababi wariyao, bari ngwadjo kaulapva ho midjini hawo. Na mwambiye ukana inu hanywa hanywa. Mwamba mlapva nyisi pvatsu si tsudjwamba ri mlapvani. Inu tsi nde Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Inu tsi nde Kur'ani ya Mnyezi Mungu, bo Komori. Mndru atsidjo shangaziwa ne miharuma inu. Mndru atsidjo shangaziwa ne miharuma inu, be inu miharuma ikao ketsina irumbi, inu miharuma itsona imani, inu miharuma ikao ketsuona zendo nayi, inu miharuma ikao ketsuona zirisao. Ewe nge mndru atsidjo shangaziwa, bari ngapvo mndru yarenge mba mharuma ya sanamu ka yahe ila, yakaza pvo fuzi dju. Holiho kwatsustehi sharafa shahe ntsi. Kwatsustehi owanantsi. Waelewe ko wana wa Komori ngwaralao hitswa pour rien. Owana wa Komori ngwafungwao pour rien. E maesha ngao madziro. Halafu ike kweli ngapvo mbapvi za wandru wadje wende wake ho foyer, wakena discours za hwamba ari ngwalaaniyo itrendwa shakandza shirendwa krimineli. Inu hatwari bo Komori. Sha harumwa izo, pvanu rirambuo ka ema makrimineli yaka hendende yashangiriye krimineli, laka handza lulwaya, yo haki. Sha namkeradhi, ba umezi tsi hindru, ba unayi tsi hindru. Mndru natsorengo mharuma mdzima mndru yahuze riali 1000. No mndru afanye bazari. Mndru narenge djoho yaihuze riali 30. No mndru yangale mndru mshe. Mndru narenge djuba, mndru yahuze riali 40, badala ya riali 90. No mndru yahule stock yo dahoni mndru yehentsi. Yele lobo mbaba ulona djuba ndraru, ulona djoho nne, kuhuzu ze mbili, no utsende huporwa na aibu ha riali 2000. Ba ngazimrisaoni. Ngamshukuriyo, ngamshukuriyo e daraja ikao ndo yadjiri yahondra, ngamshukuriyo mbaba hangu, Hauka mbaba hangu hafanya za mlazimu. Mbaba hangu Membwadju halola. Eyanda. Haloza owana hahe. Sha amshukuriyo pvo mbaba hangu yahafa, yatsodjo wa baba wa mezi, walo harumwa entsi inu, alhamdulillahi rabbil alamina, ngamshukuriyo. Pvo Mnyezi Mungu yamrenga, yatsudja yandjiya harumwa wa mezi wanu, yadorengo mharuma wahe ne djoho, yepvaya yenda yeshangiriya wandru ikao ngwarirwao hitswa, si wana hawo ikao ndo wamba warizaya. Epvo nge ngamshukuru pvo Mnyezi Mungu pvo wanrengeya mze wahangu Kabuliya, yatsudja yandjiya harumwa wa umezi, yaho wa baba wamba wo wa baba, walo harumwa entsi inu esafara ya lelo. Kwezi, ntsuka mle, sha ntsoka udja nipvehe emna message woyi. Yaho wazee wahatru wa Zulu. Yaho wazee wahatru walo wa mezi. Narikubaliane rizambe wanu ndo warizaya. Oui, wanu ndo warizaya. Sha ngarisikitihao. Hizo ikao ndo walo nizo. Hauka mi mwana sawa no wana ho wa baba wawazaya wala. Sha wende ngwashangiriyao makrimineli, madiktateri, no ili wahundre le sutru la ukaza buhanywa dju. Aibu. Thumma aibu. Kwezi, hahumlahani pvanu, ngamdjoka humlalikani, haukaya ngamina djimbo, ndjoka ulitowa harumwa mwezi pvanu, kaule djimbo ilo mi tsi mbandzi, wala mi tsi doheza madjimbo, sha imahu le djimbo ilo ngilo fardhi, nilitsahe nilitunge, ili niwonese mbapvi ze taabu, ikao ndo ziremao e mwana mkomori. Ikao le djimbo ilo ngamdjo rumia e miziki ya Muhamadi Hasani ho Ntsaweni. She makalima yayo mi nde utungo. Ngamdjo mnikani mna mfuradi wahe le djimbo pvatsina miziki. Ili mweshele suku ndjoka utunga le djimbo, hauka ilo djimbo ikao ulo la hatru sontsi pia. Ngamkontsi ndro ni préparer nitsomhezani mna mfuradi mdzima uwo, ili hena mwana mkomori suku adjo ishiya le djimbo suku ndjo ulitowa, yadje yake makini. Le djimbo landisa he namna yi. Tsizo hamba za uruwa eza pvira Salimani. Randza rasome hitima ripvesheye mwananyasi. Rende ridungo msirini rambwa ritsitsoka iho. Rirambiyo risiza tuha upesi. Voilà. Yo nde le djimbo ikao ngamombo Mnyezi Mungu ndje nilitowe. Ye, o wakati ikao ndo djao. Ye frazi ya pvili ikantsi namna inu. Yewe bo purokireri rantsi hamba ze ndrabo. Hotsodo hamba ye mwana ola hatsolala hadjifia. No yapvo ye mosa ono ye madjaraha yahahe. Tsingiliya mbapvi rido hwangaliya. Mais voilà, sha pvo ntsukwandza nimnikeni mbapvi omuswanifu wa ile djimbo ikao ndo ndjoka ulitunga sababu nde mwananyasi Fanu. Epvo nge tsidjihantsi tarehi ya udja ndje ntunge djimbo lahe mwananyasi Fanu, heze taabu za muhundra, heze taabu za ridjiriya si maraya rakandza rasome hitima, aminu kana, ngamombo Mnyezi Mungu ndje nilipange, nilitunge, ili hena mwana mkomori, yadosana ishiya le djimbo ilo, like tarehi. Epvo nge, hata nda yapvo, ngamumbosholeni marahaba mendji, haukana, ngamonao uka usiku wa lelo inu tsika obligé nipvehe risala yaho wazee, yahe mara shababi wa Komori walo midjini, riwanao ne mbwana inu, pvatsike wandru wadjo shangaziwa, ya ukana mndru ngudjo kaulapva, ba inu hanywa, hanywa, ika wamba walapva, si tsudjo amba rilapva. Yapvo nge amu aminu kaitsi nde Kur'ani. E Kur'ani nde tsoshinda mndru yamba ukana, mndru ngu shanje. Sha eka mndru amba hulapva, pvangu tsu amba ukaya pvangu tsi ulapva. Et voilà. Rike namna inu. Sha ngari aminu ka intsi yatru karina udjuwa ike, irengwa ni ma sauvage, irengwa ni wandru, halafu ido shangiriwa ni ma sauvage. Ah, non, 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 non. Karina udjuwa rike hali inu. Udo wazee watru warizaya. Sha karina udjuwa rike na wababa wa mezi. Karina udjuwa rike na wababa ikao kwatsina irumbi. Karina udjuwa rike na wababa ikao, ani, ze ndrongo zahao, ani kwatsuonese sharafa sha mwana Mkomori. Ah, non, non. Karidjudjuwa hamba karidjizaya. Pourquoi pas za barendri? Twende ra uziso ha Mnyezi Mungu. Sha mbaba mndru mbaba kuna udjuwa mbaba, na ba we mbaba hangu kuna udjuwa wende washangiriye. Ba mndru, babani hangu haralwa hitswa, halafu wende washangiriye mndru, harali zihwi zili, urentse mwana haho, bani haho yaralwa hitswa. Ah, non, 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 non. Non, non. Si tsudjuwa hamba nyi tsi wababa. Djeli mko hamba nyi si tsi wana. Ewe nge nyi tsi, si nyi tsi wababa. Apvo ridjizaya. Ah. Apvo ridjizaya. Hauri ripvehwa ni Mnyezi Mungu. Bayi, pvatsina mbaba. Sha karina udjuwa rike na wababa wa mezi. Karina udjuwa rike na wababa ikao ngwashangiriyao edhihaka. Karina udjuwa rike na wababa ikao ngwashangiriyao umezi. Karina udjuwa rike na wababa washangiriyao unafiki. Ah, non, non. Si karina udjuwa. Eka nyi wandru mlo pvanu nganyi no wababa hanyu ngamwashangiriyao maadamu ngwao wa mezi, mi ngamshukuriyo ba mbaba hangu hafu, mdzadze hangu hafu. Wenge ngamshukuriyo pvo yako wandzao wa ili kwatsi wa mezi harumwa entsi inu. Rizo nao lelo ba ntsudjuwa tsidjoka namnadje. Wenge ngamrongozo ni mashababi, ana mrongozo wababa hanyu. Na mrongozo wababa hanyu. Ba mimi nge mbaba hangu hakana mo mi tsidjoka tsimziya, hata ndjoka tsirenge djoho ne djuba, tsizitra mndro. Enge tsika humona yenda yepvahiziwa harumwa ebisi. Yenda yerenge zihwi zili, wallahi tallahi. Tsidjo mbwandaliya ndrenge djoho ne djuba, nitre mndro. Kadjadjo epvaya. Kadjadjo enda harumwa bundjiliyo tsena, wallahi no wengu. Wenge mashababi, ana mkeradhi. Ika kamtsushindwa mbo wababa hanyu wa mezi, washangiriyao ndrongo ikao tsi ndizo, kairi mrenge ze djuba izo mzitre mndro. Wallahi no wengu, hene mndru yadjorenga djuba ya mbaba, hau edjoho, hau edragila. Na mndru natso narenga ya zilatsa, kahono ke mbaba hahe ido tsodja le bisi lidje lihimiswa yapvo, yapashiye, yende yaremwa ni djuwa hahaya. Yende yaremwa ni djoto ho foyer. Wallahi namrenge mzilatse. Wallahi tallahi. Namrenge mzilatse ze djoho izo. Bapvo ndeso wababa hanyu watsudjo henda. Hauka ze twabiya razona lelo foyer. Ah, ah, mi tsisikitiha. Wababa wala kweli ndo kangwe ndo wahime pvala. Wambe ngwalaaniyo itrendwa shakandza shirendwa krimineli. Hapvo yaka wanu makrimineli. Ah non. Tsi djau. Wandru warizaya. Sha si tsudjuwa mbo kana nyi tsi nde mwarizaya. Wakana ushinda rike namna inu. Epvo nge hata nda yapvo. Ntsuka mle. Sha ntsuka hudja ndje niwonese masikitifu yangu. No wamba warizaya. Hauka pvanu apva ridjudjuwa mbe ka nyi tsi nde mwarizaya. Ritsozalwa. Mnyezi Mungu atsoriumba bahi. Sha nyi tsi nde mwarizaya. Hauka karitsuone alama yoka kweli mzawana. Sha ngamshangiriyao mndru. Mwambe uke mwana wola Mungu arende ndro pvo yahafa. No apvo nganyina wana ho malahoni walo bana fanu. Yapvo nyi wandru mababa. Nde mana namba ukana kamtsina tafauti na paha, hauka paha yetsoza yale mwana. Yapvo pvanu nyinyi, nganyi sawa na paha, hauka ngamtsingo uzayo wananyu waralwa hitswa wahifa, sha ngamwamba ukana ça va, be zihwi zili ngazidjo uheya. Ah, non, non. Si karina udjuwa rike namna inu. Ah, si karina udjuwa rike namna inu. Epvo nge kwezi watukufu wa Komori, ngamumboshelwa ni marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mwaka hundunga pvanu, nanu wadjo hundunga baada pvanu. O, ngamdjo unsamihi, mashababi, nyontsi pia, enamna namba wababa hanyu. Hako wababa wala pia wa, ani, wo hatru wontsi pia. Sha ngamdjo nisamihi eka itsoka ngapvo mndru yaoneso ukana pvo tsi ndeyo wa baba hanyu. Sha na mrongozo wa baba hanyu. Ba zo tsi ndjema izo ikao ndo rizo nao. Epvo nge ngamdjo nisamihi, sha nde mashababi ikao rilo harumwa e mbwana inu. Tsi nde mashababi ritso harumwa e mbwana inu, amzambo ndro. Nde mashababi rilo harumwa e mbwana inu, yeka itsoka ngapvo mndru djo ono ukana tsirongowa nayi, ngudjo nisamihi. Sha tsi nde mashababi ritso pvadzima harumwa e mbwana inu. Wao ntsina haja nao. Wao ntsina haja nao. Sha nde mashababi ikao ngasi harumwa e mbwana inu, mwaono wa baba hanyu ho foyer, o usiku wa leo inu. Mwatsushindo rongozo wa baba hanyu mwambe uka mtsende. Wao ndawo ni watsaho ze samaha. Epvo nge ngammbosho marahaba mendji wandru ikao ndo wadungao e live inu nano wadjo idunga baanda pvanu. Na upvosha marahaba mendji Habari za Komori, Chaîne Libre des Comores, nane ze site mbali na mbali, hama Comores Actualité, nane ze site mbali na mbali ziko urenga ze live zahangu zinu, ili haina mwana Mkomori yaone izo ikao ndo rirongowao. Si ngasi pvanu, inde ntsi yahatru, usiku wa hufa, usiku dzima, si udjiamini izo rizambao, haukaya ntsuono wakati nge udzima, ndjoka urandwa hitswa, ike yapvo tsitsowa, hauka ntsuone maesha yadjoka unsababisha leo ndje nihe pvanu, bari ngamdjoka urengwa nende nafungwa dahari, hau narandwa hitswa, ntsuone maesha yayo, hauka tsi mbendrwa hula, tsi mwenje, tsi madji, tsi unono, rien du tout. Yapvo mimi mndru hama ndami, duniani hunu ngamtsaho hindri? Hauka pvanu mimi ngami sawa na mbuzi. Isho nakaza mbuzi ndapvo nilo na carte d'identité, ndapvo nilo na permis. Yapvo ndo pvanu nakaza mbuzi. Sha wo mnyeshi wa mbuzi, wo ndo mnyeshi ntsingo uyenshi. Nge mndru hama ndami eka tsidja tsirengwa tsende tsirandwa hitswa, e mi ndo. Eza ho wadjoka hundrwa hitswa mzambo ndro. Eka itsoka ngamina video ndjoka tsifanya pvanu yatukiya e daula. Izo nimwambiyao ni mtsiparo dja mumrenge, omrandwa hitswa wahangu mtsinitorture. Na mtsonirema mzinga, be eka mnitorture apvo nyi mafenya. Eka mnitorture apvo nyi mafenya, thumma nyi mafenya. Sha na mtso charger bunduki, ani, amtso charger bunduki mtsorema pvanu. Ba, le suala lisize yapvo. Zo ndizo nimwambiyao ne risala yahangu. Epvo nge, hata nda yapvo, ngamdjo mlahani heze ntsusa za salamu zahangu. Ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena ika halakal mauti yaririgiza. Ka usiku wa leo inu karidja kandza riheze ledji. Ngamdjo ka ledji langu lo uheya hakuu, imma ho usiku wa leo inu tsika handza ndje nirongowe hambapvi, ili hena mwana Mkomori yaelewe e sujet izo ikao ndo nambao, be sha eka tsirikiyo e mwana Mkomori yehelewa e sujet ikao ndo nilo nayo, imma ho usiku wa leo inu tsika wadjibu nirongowe hambapvi, nisise température, ili hena mwana Mkomori yaelewe izo ikao ndo rizambao, omba pvanu ikao ndo rakantsi pvanu. Epvo nge hata nda yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririgiza, ze djama pia, salam, ahsantum, marahaba mendji.